Chreise an brú éintachtóirí gine 8 Ghaeilge gon túisgurt inniu. Hep folatóirí éintachtacha Stormont, bach a chur úsáid na Ghaeilge sa Tionól. Bhach takeíocht trasfobal testal le go iarracht leis an rún. Bhí léirsútíomh má chur a gine an rún a chur David McNary ón UUP os cód an Tionól ag ggéar cosc a chur úsáid na teanga sa Tionól. Tá tilafún sceil seo ag ánaí Ghaeilgeoirí. Unionists have been subjected to having the language forced down their throats. Well, in this place, even without an act, unionists are experiencing the constant effects of adverse impacts. And today we are plainly saying to you, we're having no more of it. Ní seo chead bhfuil le gcuid a chur David McNary ón UUP a chuid tuairimí a gcoinne na Ghaeilge inniu go poblaí agus inniu thug an DUP takeíocht iomlán dá rún a le linn jesper ar teasaí has sin féin agus an SDLP an fád le cheile agus le takeíocht ó fáirt na cóghailearta hep ar an rún le go ddíra ghabáta cosc a chur úsáid na Ghaeilge sa Tionól. Tréasliam le gach duine sa teach seo a réanaíonn an Ghaeilge nó an oltais héan a úsáid. Is cuma cén go bhíad den teanga atá rólas acu. Tá mé cinse de nach goraí an rún seo as dómh, agus tá súlagam go mé na haisina cí ogin le húsáid na Ghaeilge a ábairt mar is ceart in ró an Tionól. Tíwa mui wali slua dini, tasgar arti as gael skalana agus adrishi Ghaeilge, chumai la gra Ghaeilgeoirí na sé condai, a wil jima arhu la chur hagan an intakta a lein na changi. Seo an masla is Jenny is right the wasla agus de donsathe ar fphobal na Ghaeilge. Agus sílan go bhfuil sin am den Tionól ar fad ahaid go bhfuil siad céim fada siar ar gach Tionól eile. Agus gach farigniú réaltaseach ar na Highland seo. Better go naithníonn siad go bhfuil pobal na Ghaeilge ggóilneart gonneart, agus nach bhfuil sásta ghlaagaí leis an cineal leatrim seo a heilú, agus mar as leir ón Agóid seániu a bhí mór daoine óga freastal nach mé pobal na Ghaeilge sásta lí síos agus ghlaagaí leis an cineal na rudí suúrathe seo tá rá acu agus tá gol fríos de bhhar rún a ggurí cosca chur na Ghaeilge nach imid sin a heilú. Deirtar gur iarracht eile a bhí sa le nniuchaigh aontacht chur na líoir an ara cultar Edwin Poots ná laci siad le hath Ghaeilge agus tá tuairimíocht ag ghlaidrú go hanmhana an seo ná deas geile a bhéasach Edwin Poots ón DUP dá ghaol na sé condai ar a teartan se thugainn maidir le hacht Ghaeilge don tuaisceart. Annaí Gallagher ar TG4 ag Stormont.